Mayap a gatpanapun pu kekongan. Umpisan ta ne pu ing kekatamung pamagrosaryu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ding misterios ning ligaya. Ing mumunang misteryo ning ligaya, ing pangasubli nang mebie ning Ginu. Ibpa mi atyu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, at idala mu pu sana king ligaya banua ding anggang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Ing kaduang misteryu ning ligaya, ing pamaitas na banua ning Ginu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atiu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atiu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, at idala mu pu sana king ligaya banua ding anggang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Ing katlung misteryu ning ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, at idala mu pu sana king ligaya banua ding anggang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Ing kapat a misteryu ning ligaya, ing pangadala na banua ning Birhen Maria. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atiu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atiu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atiu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atiu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atiu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atiu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atiu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atiu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atiu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atiu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, at idala mu pu sana king ligaya banua ding anggang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Ing kalimang misteryu ning ligaya, Ing pangakorona na banua ning Birhen Maria, Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, at idala mu pu sana king ligaya banua ding anggang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampong yumu, mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang papalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampon nung mapupupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bungang masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran a bangnan ding pangaku nang Kristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak king bie na, kamatayan at pangasubli nang mebie, pekiabutan na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu pu sa king uli na ning pamigaganaka mi karing misterios ning kabanal-banalan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da at layun ming akamtan ing pangaku ra, uli na namang Kristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Okay, tak mabuksan tulud at Umpisan ta ne pu ing pamagnobena. Talakad tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Dios Espiritu Santo. Amen. Pamuklat a amanu. Kapatad, makatipun ta ngeni kaniting kaurasan, ban maus king kekatamung patulunan ing nuan a apostol ning Ginu, Santiago, king keyang pamamilatan, idaun ta la ngeni king Ginung Dios ding kekatamung sarili at ding kekatamung kapagnasan. Panalangin a pamagsadya. Ginu ming Jesucristo, Dios ampon taung tutu, makirapat, mangamenat bus kekami. Sisisyan ming mangapagkalungkutan ing tutung masakit king lub mi, ing sablang marok a depat mi. Uling ikang Dios ming lakwas kaluguran, mangapalalu kami king sablang nanu. Inya pin tatantu kaming matibe, e na miyuman paliwas mangamikasala keka. Nung saupan mu kami king mal a grasya mu, ampon lisyan ming irayu ing sablang makauli king pamikasala mi, tatantu keng magkumpisal ampon tuntunan mi ing utus at parusa a bunga na ning kasalanan a depat mi. Ibat king aldo ngeni, iyawad ming patawad keka, layun naman maniwala kaming masakit king e mu kami salanan patawaran, uli ning pamailasa't pangamate mu king krus. Amen. O Santiago, patulunan mi, balang Betisip, mikapu mi, patatagan mu kasalpantayanan mi. Saup mu ibie sa kekami. Panalangin a pamuklat. Dios a Ginu mi, alang angga ing pakalulu mu. Nune mu pu king kasaupan mu, ala keng arapat nanuman, at ala namang kaulian a masanting ing dapat mi. Ban ing upaya niting nobena a pagnasan ming daptan, mikaibie ligaya keka, at king kaluguran mung apostol a kekaming patulunan. Nung kaninu mi pikakutangan ing kasalpantayanan at ing pamanyamba keka. E mu sa papansinan kalugud-lugud a Ginu ing beyatan ning kekaming pamikasala. Ngeni sisisian mi namang mataktak at king mitmung kababan lub, ipatawad mu kekami, Ginu, ing anggang kasalanan mi. Aduan mi iti alang-alang king lua ning kalugud-lugud ning malinis mung Indu, at alang-alang king martiryung dikilan na ning patulunan ming Apostol Santiago, layun apaintuliran mi sana ing samban daka at purian kambe na king ligayang alang kapupusan karing banua. Amen. Panalangin king aldo-aldo. O binang tapat a disipulo ning Dibinung Maestro, Jesus, a biryan nang piniling metung karing mumuna nang asias ning keyang banal a Iglesia. O Ibpa at pintakasi ding bininyagan, miparalang ka sa karing sablang karinan, misaplala ka sana karing maldang tau, antimong bantug dang patulunan. Matula kaming kekeng patulunan, king nula man karing karinan keting yatu, ding kekang deboto, ayan da ka at parating pagdulapan. Mag-amu-amu ming aduan, pagkalaman mu kami ditmu man, king pangaintuliran dang tinggap ding e pabilang mung deboto. Palsintan da ka kagum dareting kekeng talasuyu. Gagalang da ka, mangapagnasan ming ibulalag king mabilug a yatu ing mayubung mung kalam at ing maligaya mung lagyu. King kekang saup, patibayan mu sana ing lub mi, malugud ming patulunan, king nuan a kasalpantayanan at takut king Dios. At pakiabutan mu sa king mayupayang Ginung Dios, ing ipagkalub na kekami ing kalam a aduan mi king kekang kapamilatan kaniting nobena. Nung makaligaya keka at makakayap karing kaladua mi't katawan. Amen. King ditak a penandit at mitmung katahimikan, kekatamu lang aduan ding sarili tamung kapagnasan. Pamamasang ibat king Ebanghelyo agpang kang San Mateo. Inyang ding 10 dimdam da iti, minua la karing mikapatad. Inya i Jesus inaus na lang mitipun king arapan na, at ngana karela, Balu yu king ding pekapun da ring Hentil, paginu la karing taung sasakupan da, at ding pamuntuk da, ila ring mapapalyari buri. Iti ngeni e sukat mapalyari busal yu. Nung ing ninuman kekayu, bisa yang maging maula busal yu. Sukat ya ing sumuyu kekayu. At ninuman ing bisang maging mumunang dili, sukat ya ing alipan yu. Kalupa na ning Anak ning Tau, a e dinatang ban pasuyu, nune ban sumuyu ya, at midaun king bie na, para king ikayatbus ding dakal. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. King ditak a penandit, mitmung katahimikan tamung migunam king amanu ning Ginu. Panalangin. Mapalad a tutung apostol, Santiagong kekeng patulunan, king pamakirap na ning malmung indu king Dibinong Maestro, at king pamanyawad na king masanting a lugal para kekayu, king kayarian na king banua. Minuna mu nang inapse ing kekang katapatan king pamanuki king Ginung Jesus, ban ipanaral ing banal a ebanghelyo. Ipanigapu mi pu keka, o mal ming patulunan, ipakit mu sa pu kekami ing tune dalan king pamanuki kang Kristo. Ituru mu kekami king iti e ya masaguli, nune bagkus mangaintulit kasakitan. Anti na ning delanan mu mu naman, kabang pagmulan mu ing kekang pamanaral. Migising sana karing kekaming kaisipan, king ing tune kasuyuan, e manintun parangal, o nanu pa mang pamangilala. Sumangid ning yatung manintun puri, king nanumang bage a kekeng daraptan. Imulat mu pu kekami, tapat a mapakumbabang apostol, ing tune a blas a sukat ming tanggapan kaniting banal a dapat, ala ya keti king yatu, nune atyu king ligaya karing banua, king kekang pamamilatan, o nuan apostol ning Ginu, isadsad mi sanang tutu ing pamibie-bie mi agpang king penaral mu. Ban kanita, potang miras na kami naman king kakarinan mu karin king banua, mangaintulid kami pin magkamit king bie alang kapupusan kayabe mu, angga king alang angga. Amen. Pamiparangal kang Santiago. O nuan a Santiago, mitmung kaligayan king bansang Espanya at niting balayan. King bie't kamatayan, ika pung aligan, malunus mantabe kekeng patulunan. Tulid at tampa ning kekeng tetagan, keka peniwala na ganap a tepangan, king ba mung arapat Espanya ya na ngan, maging kayarian ning kasalpantayanan. King ba nang ablasan ing panggalmut puyat, ibat Jerusalem meko yang linakad. Emperatris banua, indung lusuk wagas, ba na kang dalawan, Espanya ya miras. Kaybat na ning dakal a pangabantug mu, ika ing minuna karing kayabe mu, apostol miraun lubus king buntuk mu, kildas ning pataram, uli na pin Kristo. King kaba ning bie mi ing kekeng amasdan, balayan ming Betis keka yang lingapan. Kaniti nang balen, sariling dangalan, ing binie mu keya, bokasyun lang dakal. Ligaya king Ibpa, kang Jesus mu naman, at king Espiritu Santong papagbanal, king bie't kamatayan, ika pung aligan, malunus mantabe kekeng patulunan. Responsorio. O nuan a Santiago, mengaintulid kang meyaus anting apostol ning Ginu, nuan ka o apostol, uling ika ing minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. O nuan a Santiago, mengaintulid kang meyaus anting apostol ning Ginu, nuan ka o apostol, uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. Ikang kekaming ausan, pakamalan ming patulunan, inya sa't ngeni parangalan da ka. Uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. O nuan a Santiago, mengaintulid kang meyaus anting apostol ning Ginu, nuan ka o apostol, uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. Ipanalangin mu kami, o nuan a Santiago. Ba ming apangaintulirang nabangnan ning pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. O Dios, uli ning pakalulu mu, binie meng talapamilatan ing nuan a apostol Santiago, ali mu ning kayarian Espanya, nune na pati na keni king Betis, ing balen ming sinta. King keyang pamanampun at pamamilatan, iligtas mu ke sana king sablang kasiran a ume nang dugpo. Ipanigapu mi pu keka, At uli na naman ing pamamilatan na, ipagkalub mu sa kekami ing ayabut ming nabangnan ing tune katahimikan a alang kapupusan. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan. Iyabe tala pu karing kekatamung panalangin ding kapatad tamung makatuking kapasalamatan ding pamilya Kenneth and Annie Tumbucon, Jonel and Cherry Dakutanan, Felix and Ellie Dizon, Jimmy Dizon, Feli Iyamizu, Yoli Trusubuku, Patricia Icoma, Joanna Fusuku, Apung Tina Yuson, Judy Simeon, Manuel Epipania, Michael, Ana, Lisa, Marvin and Cherry Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Annie King, Manilyn Lehman, Santiago family, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan, Mau David, Melody Mendoza, Bong and Melay Danan, Marilu Pangan, Vency and Victor David, Vincent and Juanita Regala, Brian and Marilyn Later, Pablo and Reynalda Giao, family of Maria Roque Gomez, Marilu Arante Andreas, Paul Wadman, Angrant Guanlao, Gemma Serrano, Jerry Guanlao, Orlando and Gloria Chipe, Feli Rodriguez, Socorro Graham, Canlas family, Efren and Emily Santiago, Dayanara Con Fernandez, Giselle May Guevara, Angelo Yumul, Jesus and Yolanda Tayag, Jeffrey and Joshua Tayag, Jesselyn and Joseph Lacap, Jojo and Yoli Yusi, Kevin, Maria Angela, and Lord Ken Diala, Narding and Trising Bautista, Christian Manlutak, Evelyn Andre, Lazaro Santiago, Roel and Katrina Diwa, Cart Clarence Gosum, Crystal Serrano, Lance and Liam Dizon, Ariet and Roy Lopez, La Arnie and Marvin Dizon, Juliana Parico, Pineda Kapati family, Eileen Garcia, Zenaida and Emerito David, Russell and Shane Manabat, Emerson and Ken May David, Roberto Alonso, Rowena Alonso, Maricar Alonso, Dan and Chris Barrett, Arturo Alonso, Fred Alonso, Alonso family, Dimalanta family, Pascual family, Arnold Kayanan, Marciano Tarine, Adolfo Garcia, Boy and Aning Tungul, Lito and Edel Pintor, June and Emilu Manuel, Glenmar and Evelyn Mendoza, Edson and Faith Tungul, Edson and Eloisa Lumanog, Pinas Mendoza, Ador and Glenda Valencia, Glenn and Jessa Mendoza, Florencia Dimalanta, George and Ruth Simeon, Bong and Katrina Lagman, Tim Dung Din, Susing and Marivic Simeon, Ando and Josie Giao, Art and Nini Asilo, Mer and Gian Galang, Marla and Joel Giao, Felira Tarin, Tiamson Rivera family, Boy Daag, Angelina Holenman, Piping and Lucy David, Laren and Maureen, Arnie and Connie, Grace and Alvin, Brian and Jocelyn, Arnold Fresnosa, Kerwin Bitug, Doming Gosum, Randy and Glenda Bitug, Rona and Arthur Gosum, Alma Bitug, Ricardo Bitug, Paz Diaz, Jemmy and Bolet Coronel, Dante and Beth Mendoza, Dory Gosum, Paul and Alma Gosum, Peter and Nena Kayanan, Edward and Jacqueline Bautista, Maria Edna Serrano, Ladies of Charity, Levita de Leon. Kayadwanan da ri Rolando and Catherine, Sebastian, Arlene Claire, Franz Aldrin, Nina Arian Sebastian, George and Pat Torres, Emily Giacomo, Whimsical Creamery, Engineer Marvin Regala, James and Marby Supin, Dave and Maricon Steyerwalt, Rico David, Ramon Soriano, Tricia Ann David, Ian Benedicto Soto, Maria Bernadette Soto, Jennifer Kalilong, Norma Parbo, Alan and Lisel Bitug, Edgar and Reina Parbo, Con and Nelson Parbo Jr., Titus and Ana Marie Parbo, Stephanie Marie Ebuen, Mia Gacela Cortez, Paul Vincent David, Louis Martin David, Basilides David, Elmer and Cherry Ocampo, Laksamana family, John Teddy Quizon, Jason Reyes, Jeffrey Reyes, Rosie Yumul, Virgilio and Vivian Lapira, Maxine Caballa, Brian and Catherine Ocampo, Dong and Leslie Mañalac, Clarita Mañalac, Marino and Nancy Mañalac, Emiliana Taruk, Rene and Imelda Gonzaludo, Nicolas Diaz, Ashley Shia, Princess Serrano, Leo Campo, AC Soriano, Susing and Meli Soriano, Johnny and Juanito Mañalac, Regala family, Edna Santiago, Elisa Canlas, Elsa Castro, Eric Santiago, Christine Gosum, Elvira Dumapit, Joseph Santiago, Claire Rembulat, Edwin Santiago, Emmanuel Santiago, staff of Mother Teresa, Colegio de Pampanga, Janus Richard Cancio, Jeffrey David, Esteban Fernando Jr., Ella Fernando, Erban Fernando, Gian Tiamson, John and Lorna, Lois Bernadette Pascual, Bian Lorraine Pascual, Ronaldo Alonso, Edita Gorospe, Lolet and Ariel Malyari, Tony and Arlene Sahagun, Randy Kayanan, Pilar Ocampo, Justin Mabilin, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Rangeline Nulud, Roma Micah Nulud, Aida Mendoza, Patricia Ann Gonzalez, Alicia Claire Lumanog, Gabriel David, Ella Ducut, Levin Lumanog, Quincy Sibug, Evangeline Avilla, Rodriguez family, Manlulu family, Eddie and Concha Malig, Jaylin and Rita Malig, Casey Malig, Kenneth and Marie Joy Sandigan, Randall and Princess William, Kelvin Serrano, Mercedes Alfonso, Sharina Sanchez, Yem Palo. Kapaldanan da ri Maricel Granda, Joseph Gosum, Grace Manabat, Rene de Mesa, Felix Dizon, Gloria Dizon, Estrelita Soriano, Epipania Liangco, Annie King, Melchor and John John David, Marivic Manigas, Victor Lagman, Ben Lagman, Anthony Parico, Jerry Inco, Teddy Calma, Auring Tayag, Hermino and Eric Mañalac, Ann Pring, Family Monteo, Glenn de la Mines, Arrow Guanlao, Myla and Romel Gopez, Janay Avicia, Merly Siason, Lawrence John Ren Perez, Gigi Zuniga, Mitzi Simeon, Francisco Ocampo, Vincent Gosum, Ian Aquino, Betty Romero, Carmina Payawal, Romeo Cancio, Eufrasia Valencia, Chris David, Maria Fernando, Melanie Fernando, Maria Lourdes Fernando, Eddie Lopez, Ervin Musngi, Jennifer Torres, Ricky Lusung, Lita Manarang, Roberto and Ronaldo Alonso, George David Jr., Dearly Mehani, Edgardo Serrano, Nestor Cunanan, Wenceslao Conenero, Antonio Gosum, Raul Betwin, Apung Usta Guanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Bart Lim, Behata Conenero, Benedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gosum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Lai Salas, Kate Villa, Heidi Robinson, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Priscilla Aguilar, Helen Romero, Consuelo Mendoza, Marcel Cuenco, Maxima Bitug, Leonelo Venceslay, Orit Obstain, Jordana Mesetti, Orlando Culala, Estrelita Soriano, Nancy Purigay, Luciano Aguilos, Zenaida Magpayo, Dustin Cauleng, Elizabeth Muyon, Domingo Siaron, Juliet Mercado, Ernesto Alfonso, Dominador Karaan. Para karing meagubie tamung kapatad. Medalla, Rene, Hamilcar, Felicidad, Melanio, Antonio, Angel, Amparo, Cesar, Alvina, Felisa, Marcial, Romel, Angela Ubri, Camilla, Dolores, Bernardino, Emilia, Abel, Pedro, Victor, Caridad, Segunda, Pablo, Santiago, Virginia, Rodolfo, Jacinto Jr., Magdalena, Miguel, Pasencia, Corazon, Jerry, Cora, Humbilina, Nuring, Pido, Jesse, Ronnie, John King, Among Popong, Mylene, Magdalena, Zoilo, Gregorio, Catalina, Agnes, Pacifico, Remigio, Estelita, Wilfrida, Jacinto Jr., Teodulo, Roque, Macaria, Dominador, Jose, Arsenia, Magdalena, Angelina, Ernesto, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Rodolfo, Among Jose Giao, Paulino, Patricia, Dr. Benvenido, Loreta, Roberto, Belen, Flora, Constancia, Rodolfo, Triofonio, Corazon, Dominga, Rufina, Apolinario, Veronica, Domingo, Concepcion, Pedro, Mercedes, Celestino, Rolando, Leonila, Elizabeth, Bernie, Lolita, Sunny, Sarah, Froilan, Quintin Junior, Roberto, Virginia, Victor, Vicente, Alodia, Felipe, Teofilo, Diosdado, Marta, Ricardo, Greg, Jerome, Maria, Julian, Jose Senior, Simeon, Isabel, Lauriana, Ligaya, Irene, Abel Senior and Junior, Rosita, Bernardino, Emilia, Abel, Pedro, Most Reverend Manuel Sobrefanias, Jose, Remedios, Edon, Telma, Tito, Jenny, Benita, Alejandro, Regina, Socorro, Jonel, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Zenaida, Alfredo Senior, Jesucito, Tomas, Consolacion, Eustaquio, Felicitas, William Lagman, Alberto, Aurora, Juana, Florentino, Ventura, Victoria, Ramir Senior, Paterno, Marina, Amelia, Benvenido, Marciana, Jose, Rafi Bisda, Ventura, Victor, Ramir Senior, Paterno, Marina, Amalia, Alberto, Aurora, Juana, Florentino, Espiridon, Clarita, Constancia, Teodora, Gervasio, Roque, Macaria, Abelardo, Maria, Reynaldo, Francisco, Emily, Doctora Nenita Roa, Crisanto, William, Pedro, Ricardo, Dominga, Rafael, Josefina, Romeo, Felino, Pasencia, Monico, Peter, Lorna, Remedios, Corazon, Rodolfo Nulud, Marcos Junior, Consolacion, Francisca, Pablo, Armando, Maria Luisa, Ricardo, Macario, Julita, Godolfredo, Alejandra, Eleanor, Carmelino, Maria Luz, Ernesto David, Odelon, Emerenciana, Maria, Mirna, Dionisio, Ignacio, Sofia, Benjamin, Lazaro, Angeles, Noemi, Jose, Angela, Pablo, Felisa, Marlene, Helen, Marina, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, atyu tana pu king kawalung aldo ning kekatamung pamagnovena, anting pamagsadya king kafiesta na ning patulunan tamung i Santiago. Kaniti pung aldo, pagmasusyan taya ing kafiesta nang Santa Maria Magdalena. Anyaduan tamu pu kaniting misa, kapamilatan na ning pamanalangin nang Santa Maria, ing patatagan na ing kasalpantayanan tamu king Ginung Dios, lalung-lalu na pu kaniting kapanahun ning kasakitan at kapagsubukan. Tahimik tala pung panalangin ding manungkulan king kekatamung gobyernu, lalung-lalu na pu ring dakal a pakakalulung, alang obra, milako obra, alang apangan, ding magkasakit. Ila pung ganakan tamu, deng mililele, ilang tandanan tamu't pangadi tamu kaniting kekatamung banal a misa. Tahimik ta pu saguling manalangin at anyaduan king Dios ing kayang gabay, gabe at pamantabe kekatamu ngan. Yagkas ta pung miyagnan-agnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santos, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Gloria in excelsis Deo, in excelsis Deo, et in terra pax omnibus bona voluntate. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ing Anak mu, minuna neng pigkatiwala kang Maria Magdalena ing masayang balita ning kayang pamanyubling mebie. Kapamilatan ding kayang panalangin at alimbawa, apasyag mi sana king i Kristu ya ing mabie ming Ginu, at minsan a aldo akit mi ya king kayang ligaya. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. A reading from the book of Song of Songs. The bride says, "On my bed at night I sought him whom my heart loves. I sought him, but I did not find him. I will rise then and go about the city. In the streets and crossings I will seek him whom my heart loves. I sought him, but I did not find him. The watchmen came upon me as they made their rounds in the city. Have you seen him whom my heart loves? I had hardly left them when I found him whom my heart loves." The word of the Lord. Dalit a pakibat, ing pung pakibat tamu, ing kaladua ku mauya keka, O Dios a Ginu ku. Ulitan taya pu. Ing kaladua ku mauya keka, O Dios a Ginu ku. O Dios, ika ing kakung Dios, tune ra kang pagdulapan, ing mabilug kung pangatau mauya keka. Ing kaladua ku pagnasan na ka. Mengari kung melangi at mengaptak a gabun mau keka. Pakibat pu. Ing kaladua ku mauya keka, O Dios a Ginu ku. Paintulut mu ing akit da ka king banal mung santuaryu. Pakit mu kaku kaligayan mu't kayupayan. Ing lugud mung alang kupas, mayap yang e palak kening bie ku. Inya pupurian da ka. Pakibat pu. Ing kaladua ku mauya keka, O Dios a Ginu ku. Pasalamatan da ka kekaban ning bie ku, at manalangin ku keka. Ing kaladua ku kumabsi ya, antimo ning ating piesta. Dalitanan da ka karing mangasayang kanta ning kapurian. Pakibat pu. Ing kaladua ku mauya keka, O Dios a Ginu ku. Uling parati mu kung saupan, king lilung ding pakpak mu, karin masaya dalit ku. Keka e ku bisang kawani, uling liligtas da ku ring gamat mu. Pakibat pu. Ing kaladua ku mauya keka, O Dios a Ginu ku. Talakad ta pu. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. King abak a maranun ning mumunang aldo ning paruminggu, kabang madalumdum pa, minta ya king kutkutan i Maria Magdalena. Ikit na king makalako ya ing batung takap ning kutkutan. Anya milai ya at minta ya kang Simon Pedro at king metung a alagad a pakamalan nang Jesus. Ngana karela, "Kinua re ing Ginu king kutkutan at e mi balu nung nu de binili." Makatalakad yang manangis i Maria lual ning kutkutan. Dinuku ya at kabang manangis ya, linawe ya kilub ning kutkutan. Atin yang ikit a duang anghel a makaimalan maputi, makalukluk la king pibilianan king bangke nang Jesus, ing metung king kabuntukan at ing metung king kabitisan. Kitnan de, "Babai, bakit kikia ka?" Mekibat ya, "Kasi pu kinua re ing Ginu ku at e ku balu nung nu re dela." Pangasabi na niti, melikid ya at ikit ne i Jesus, makatalakad ya karin. Dapot e ne balu king iti ya i Jesus. Kitnan neng Jesus, "Babai, bakit manangis ka? Ninung panintunan mu?" Balu nang Maria king iya ing hardinero, anya sinabi na, "Nung ikayu pung kinanua kaya, Ginu, sabian mu kanaku nung nu me dela at kuanan ke." At nganang Jesus kaya, "Maria." Inarapan ne at sinabi na, "Rabboni," ngana wari king Hebreo, "Maestro." "E mu ku tatagkilan," nganang Jesus kaya, "uling e ku pa pepaitas papunta king Ibpa. Dapot munta ka karing kapatad ku at sabian mu karela king paitas na kung mibalik kang Ibpa ku at Ibpa yu, king Dios ku at king Dios yu." Anya pintalan na lang Maria Magdalena ring alagad at sinabi na karela, "Ikit ke ing Ginu." At sinabi na karela ing pasabi nang Jesus karela. Kapatad, ing Mayap a Balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Buri ke mu pung a-experience ing pekamasanting diling sound system king mabilug a Pilipinas. Mayap a oras pu kekong sabla. At masanting ya pin pu ing kekatamung sound system ngeni. Anya, mipakaba ya pu siguru nga 2 oras kanini ing kanakung homilya, lalung-lalu na talagang migsadya ku pu kening homilya ngeni. Dapat pu ketang Sabadu pa, dintang na ku ban idake iting homilya o neng dintang ya pu ining kanakung bisita. Deng pung aliwang kaluguran keti, balu ra pu istung sinabi kung atyu ya ing bisita ku. Keng pung simpleng pangasabi, buri na pu sabian ita, makalbag ku bitis. At megumpisa ya pu ini keta Sabadu, anya migpa-Pasku kang Among Raul. At isipan ku mu pu, ngening Huwebes, ngening Miyerkules, ala na ing sakit, pero atyu pa murin. Aku pu sinabi, agyang gumapang ku, agyang pakarga ku, e malyari ngan ku munta ngeni. Kasi pu, laus yang lub magumbira ing kaluguran tamung i Apo Raul. Among, dakal pu salamat. Antayu, mawala ya mu. Ay, ito. Salamat pu, Among. At metung pa pu, makarine man sabian, e na ku pu mababakla, ami-miss da na kayu pu. Ami-miss da kayu. Nung makananu deng e gana-ganang paring midistinu keti, ami-miss da ing parokyang iti. Anya pung atyu ku keti, e ku masyadung aintindian ini. Ngeni, Among Raul, aintindian ku na. At datang mu ring panaun, ika man amis mya naman ing betis. Uling malugud la ring tau keng kasalpantayanan, ampo pa keng pari, deng tau betis. Tutu ya pu ita? E ko pu bisa, palakpakan taya itang katutuan a ita. Atin ku pung kutang kekayu. Alimbawa, tinanggap kang galal, masanting a balita, grasya. Siyempre, buri mung ikuwentu iti. Ninu ing taung buri mung puntalan ban ikuwentu mu ing mayap a balitang tinggap mu? Alimbawa pu, metung a dalagang malambat na nang paglolwan ning metung a bayung tau. Pepagkasakitan ne, nung nanu ngan ing pepagawa na kaya, balantauli, tingwanan ne iting maglolo. Siyempre pu, masayang masaya ing lalaki. Maliban ketang piglolwan na, ninu palage yu pu ing mumuna nang diling pabaluan ning lalaki ngeni? O kaya naman pu, itang babai, kaybat na pung miste ding makabang panaun, maging 27 anyos ne, 28, 29, mag-30 ne, e ya pa bubulad ding lalaki. Keng kultura tamu, marine yang sumabing kasal ta na. Misan a panaun, biglang-bigla, siniklo ya ing lalaki ing arapan na, kinua na itang singsing, ngana sinabi, "Will you marry me?" Nanu ing panamdaman na nitang babaing ita? Siyempre pu, iya ing pekamasayang diling tau keti king yatu. At ikuwentu na ngeni. Kaninu na ikuwentu itang sayang panamdaman na ketang oras a ita? Nanu pung balak yu? Siguru pu, ing mumunang taung paksabian na nitang tinanggap grasya, puntalan ne pu itang kayang BFF. Ne pu. Ampo pa itang kayang BBO. Nanu pu ing buri sabian ning BFF? Best friends forever. O ita pung BBO, balu ya pu ita. Bayu ya pu ita. Ing buri na pu sabian ita, best beloved one. Yang puntalan na. Itang taung malapit dili keng pusu na. Yang pabaluan nang mumuna, nung nanu ing tinggap nang grasyang ketang oras a ita. Ngeni pu, i Mama Mary, ing indu na ning Ginu tang Jesucristo, agpang king kekatang oral tradition, ya ing minunang mekabalu king sinubli yang mebie i Jesus. Oral tradition. Anya pu, istung maleldo, atin tamung salubung. Ya pin pu ing kapanulan ning Santa Iglesia ita. Pero keng written tradition, ya pin pu ing Santung Kasulatan, ing minunang tau a nung nu ya pepakit ing sinubling mebie Kristo, ya pin pu i Maria Magdalena. Nanu pa ta? Nanu pu ing aus ta kanita? I Jesus ampo pa i Maria Magdalena. Nanu la pu? BFF la, ampo pang BBO la, ne pu? Makanyan pu ita? Sabian da pu reng aliwa, mi-girlfriend la pa e, pero ala pung basihan keng Santung Kasulatan, pero very close la. Talagang mikanlapit la, misasanmetung la king paglalawe, king pamalak, king misyun. Anya, e makapagtaka, ing taung minunang diling pintalan nang Jesus, ban neng pakit ing sinubli yang mebie, ya pin i Maria Magdalena. Uling very close ya i Maria kaya, at i Ginu tang Jesucristo, tiburan ne pa i Maria Magdalena, ban kanita puntalan no reng kayang alagad. Anya, ausan de pung ing mumunang diling alagad kareng alagad. Dapat pin nung piukulan, reng apostoles, ilang mumunang makabalu, at ipamalita ra iti king mabilug a yatu. Pero i Maria Magdalena, ya ing sinabi at memalita kanita. Ngeni pu, ninu wari i Maria Magdalena? Pag-aralan taya pung bagya i Maria Magdalena. Atin pung misconceptions tungkul keng babaing ini. Malambat king kasaysayan ning Santa Iglesia, isipan da deng talasaliksik king Santong Kasulatan, i Maria Magdalena, yapin pu itang prostitute. Itang babaing pisasali ne ing kayang katawan. O kaya, i Maria Magdalena, yapin pu itang milai, linub king bale. Kaybat kinyak ing lua na, yang memasa kareng bitis nang Jesus, kaybat ing kayang makabang buak, yang gewa na pung pagloko king kaniting lua na. Kaya sabian da ring aliwa, ya kanitang Mariang migdalang mabanglu, mabanglu, pabanglung mala kanangga, kaybat yang kiskas na karing bitis nang Jesus. Ing tutu na pu nita, kekami king Minalin, kenya pung pamilya mi Maria Magdalena. Ita litratu na magdala yang kanangga. Ne pu, magdala ya pung pabanglu. Pero reni pung balita ngeni, ala la pung biblical basis. So, nanu pu ing basian keng Biblia na sasabing pakilala ne i Maria Magdalena? Mumunang dili, i Maria Magdalena, nya mayaus yang Magdalena, uling taga Magdala ya. Mariang taga Magdala. E ya pu Magdala. E ya pu Magdala. Nune taga Magdala ya. Metung ya pung syudad, metung ya pung community, king north of Galilee, north of Israel, karin ya pu mibayat at meragul. Kaybat, o ini pa ing masanting, ne pu. Agpang, panupaya pu, basan ku la mu pu ring biblical passages, bang anita pu, nung bisa kung gawang study kaya. Banggitan ke pu ing Mark 16:9, ampo pa ing Luke 8:1-3, ang ngarang sasabi ring ebanghelista, kening babai ngeni, tinabi nong Jesus, pepalwalan nong Jesus, deng pitung marok a espiritu, deng pitung demonyu. Imagine ke pu, agyang metung yang demonyung manalipan keka, talagang mangalipasag ka, magulu ing bie mu, nung nanu ing marok a gawan mu. O tana mung adwa, lung galang pitung demonyu ring menalipan keka, kaybat tinabi no ngan Jesus deta. Siguru itang kasngawan, itang tula na ning bie, panamdaman mu, ikang tinabi nong Jesus ring pitung demonyu. Pero, e supisyenteng mitabi la reteng demonyu. Dapat mipalitan la reni. Istung tinabi na la mu ning Ginung Jesus deting pitung demonyu, at ing Ginu mismu e ya linub king pusu't pilubluban nang Magdalena, magbalik at magbalik la deting pitung demonyu. E pu pwede itang ausan da pin keng amanung Ingles, the human heart cannot tolerate a vacuum. E malyaring basyu ing pusu mu, uling siguradung ating maglaman ken. Inya sa, i Maria Magdalena, linub ya ketang prosesung ita, ne pu. Ibat king melinis ing kayang pangatau, ing kayang kaladua karing pitung demonyu, mipalitan iti king aduang espiritu, ya pin mismu ing espiritu na ning Ginu tang Jesucristo. So, meyakit king i Maria Magdalena, anyang milyari kaya iti, mikayap, kinayap ya, mesikan ya, mikabayang pag-asa. Ngeni lalung-lalu na king grasya at sikanan ning Ginu tang Jesucristo. Ngeni pu, ibat king meulu, ing milyari kang Maria Magdalena, tinuki ya ngeni king Ginu tang Jesucristo. Alben taya pu ing milyari kaya. Alben taya pu ing prosesung tikyan na papunta king ganap nang pangatimawa, pangalibri ning kekatamung santang parangalan kaniting aldo. Alibawa pu, istung ating metung a tanyag religious leader. Alimbawa pu, ing metung a parish priest, kalupa nang Apo Raul, ne pu. Tanyag ya pu i Apo Raul. Magaling ya, biasa ya, masanting ya pa lalaki. So, reng pung tau, bisa lang tutuki kaya. Ating taung ausan dang tuki-tuki la, taka-takiki la. Retang ausan dang taung tilad-tilad kaya. Ngeni malyari pu, anggala mu karin ring aliwa. Istung mesabing, "Kaluguran ne ing Apu Raul yan, malapit ya kang Apu Raul," masaya na la. Pues, i Maria Magdalena, mas malalam ing gewa na. Ing milyari kang Maria Magdalena, tinuki ya kang Jesus, kaybat metung ya kareng atlung babai, ne pu, ing lagyu da ring adua, Juana ampo pang Susana, at da ring aliwang babai, tinuki la kang Jesus, at ilang mig-bankroll, ila reng ginastus king obra na, king pamaglakbe na ning Ginu tang Jesucristo. Nanu pa ta tinuki i Maria Magdalena kang Jesus king kayang public ministry, public ministry nang Jesus? Nung nukarin ya minta ing Ginu, manaral, pakayap, makiabe, bibie pag-asa. Tinuki ya naman pu i Maria Magdalena. Ikit na ngan ini. At abe no retang ausan tamu pung kalupa nang lady disciples, at tikyan de ing Ginu tang Jesucristo. Kanyaman a pakiramdam metung a pare, ne pu. So, alimbawa mu, tukyan-tukyan de pu ring mangalagung dalaga. O kaya ring parishioners, kaybat ring parishioners ngara sasabi, "Among, sagut kita. Tara, munta tamu king supermarket. Basta ing e gana-ganang ituldu mu, Among, kuanan ta ngan, akung bala, akung mamayad." Atin pung makanyan, ne pu. E yu pu lalawen ing kasiping yu. Pero atin pung makanyan, basta't ilang bala. Makanyan pu ing gewa na ning kekatamung santang patulunan. Amen. Didinan parangal kaniting aldo. Kambe da ring kayabe nang babai. Pero atin pang mas malalam kanita. I Maria Magdalena, tinuki ya king Ginu, binangkrol na, pigastusan na, marahil magaling yang negosyante keta king Magdala, ing babai ngeni, anya ilyang migpondu king kampanya nang Jesus. Aranti manu, ing mas malalam pang gewa na, ya mismu ing meging disipulu ne ning Ginu tang Jesucristo. Nanu pa ta, ing buri nang sabian ning disipulo, learner, ne pu. Ing mabiasa, ing mag-absorb, ing tanggap king tuturu na ning Ginu, king ugali na ning Ginu, king values na ning Ginu, ya ing i-absorb na king kayang pamibie-bie. Makanyan pu ing milyari kang Maria Magdalena. E ya mu tinuki, e ya mu ginastus, nune talagang meging tutu yang disipulu, at bandang tauli, iting disipulung babai, meging apostol ya. Pati kareng 12 apostol. Ngeni, i Magdalena, pepakit na king talagang kaluguran ning Ginu. Pakamalan ning Ginu. King lugud na king Apung Ginu, king Ginu tang Jesucristo, talaga pin namang mekisanmetung ya king bie na ning Ginu. At mekisanmetung ya king misyun na ning Ginu. Itang ugali na, mipadrun ya, agyang siyempre, itang pangatau na, atyu pa mu rin, mikakasala ya, pero itang ugali na, itang pamibie-bie na, talagang inabsorb na ing meging bie na ning Ginu tang Jesucristo. So, akit tamu king bie nang Maria Magdalena, ing meging bandi na, ya pin ing Ginu tang Jesucristo. At pepabandi ya king Ginu. Ita ing masanting. Ngara pin pu sasabi ring kaluguran kung pastor, Christ Jesus became her Savior and Messiah. Savior and Lord. Aliwa mu itang Savior ya, ing Ginu, kinabus ne, linigtas ne, pepasiknangan ne, nune meging Lord ne, Maria Magdalena, uling itang e gana-ganang kaburian na ning Ginu, penikuanan nang ilikas Maria Magdalena king kayang pamibie-bie. King pamakisanmetung na king Ginu, talagang inabsorb na ing bie na ning kayang maestro. Inya sa, meyakit pung meyakit, anyang bandang tauli na ning public ministry na ning Ginu tang Jesucristo, i Maria Magdalena meging saksi ya Anyang magkasakit ya i Kristo at mipaku ya king krus. Anto reng alagad, alalu. Anto retang inulu na ning Ginu, alalu. Anto retang mikiramdam king kayang isiwala, king kayang pamanaral, alalu. Ing mitagan mu i Juan, i Maria Magdalena, atyu king lalam na ning krus, abe nang Mariang indu nang Jesus, ampo pa i Maria Cleofe. So, ya kabud ing mitagan. Pepakit na ing kayang maturity king kasalpantayanan, at pepakit nang tutu ing kayang pamanuki king Ginu, anyang tukyan i Kristo angga king kayang kasakitan. Akit tamu pu ini, Matthew 27:56, Mark 15:40, John 19:2. Saksi ya i Jesus, i Maria Magdalena, king pangapaku na king krus at king kayang kamatayan. Saksi ya naman i Maria Magdalena, anyang milibing ya ing Ginu. Matthew 27:61, Mark 15:47. Mibaba ya king krus, mikalyapeta, kaybat milibing ya, atyu karin i Maria Magdalena. Pepakit na ing lugud na at pakamal Maria, anggana inyang isipan dang mete ne i Jesus. Pablasang witness ya i Maria Magdalena, anyang ikit de ing kutkutan, ala ne karin ing bangke nang Jesus. Makabusni ya ing pasbul. Matthew 28:1 to 10, Mark 16:1 to 8, Luke 24:10. Ala ing bangke. Pero, ing kutang, ot atyu i Maria karin? Abak a maranun ing mumunang aldo na ning paruminggu, Sunday morning. Anyang lulto ne ing aldo. Kasi pu magdala yang laru i Maria. Lanyan ne, kaskasan neng laru ing katawan na ning Maestro, a meangu bie. E na kasi agawa iti, anyang kamate na at libing de, kasi Biyernes kanita, magumpisa na pu ing Sabat, e ra agawa ing pamaglanya kareng meangu bie. Pero i Maria mu, at nung tukyan ye pu ing bersyon nang Marcos, atin yang abialung babai, ne pu, minta la king kutkutan, o iti ing sangkan, para lanyan de ing Maestro. So, nanu pu ing akakit tamu kening kapalyarian ini? Mika metamorphosis, mika pamagbayu, mika pamaglalam na ning kasalpantayanan. Linabas i Maria Magdalena keng prosesu na ing meging bandi na ya pin i Jesus. At binandi ne, pepabandi ya king Ginung Jesus. Ing Ginung Jesus, ya ing sinakup king bie na. Ya ing meging kabaldugan na ning bie na. Keni pu, pota pagkamalian yu ku, ninu ing bida keni? Adwa pu i Maria. Ing bida keni, ya pin mismu ing Ginu tang Jesucristo. Pero atin tamung akit a maulagang lisyun kening binye nang at pepasyag nang Maria Magdalena. At akit tamu pu king talagang ganap ing pamakisanmetung nang Maria king Ginu tang Jesucristo. At e makapagtaka. Ikayu man pu, e ko magtaka ngeni, bakit? Kang Maria Magdalena ya minunang pepakit ing sinubling mebie Jesus. Ne pu. Babai ya. Babai. Ketang panaun ita, balu tamu ing prominenteng papil, ing tatalan deng lalaki. Pero ini, babai ya. Pepakit na ning Ginu tang Jesucristo, e ya lalawe king class distinction, king sexual differences, king nationality. Importante, retang malugud kaya, abe keni Maria Magdalena, kaya ya pepatuyag at pepakit ing sinubling mebie Jesus. Potang ing bie tamu, penikuanan tayang ing meging bandi tamu, ing Ginu tang Jesucristo, at pepabandi tamu kaya, at lalung-lalu na daralan tang kasakitan, makanyan pin milyari kang Maria Magdalena. Ne pu, tikyan neng lubusan ning Ginu, kaybat itang e gana-ganang kasakitan nang Jesus, itang e gana-ganang pangapaku na king krus, pangamate at pangasubling mebie, ikit na at atangalan nang Maria. E mesira lub. E mesira lub. Agyang ing kayang belwan, maragul a kakulangan, basta't importante kaya agyang mete ne ing kayang Ginu, puntalan ne pa murin, ban pasiag na kaya ing lugud na. Nanu pa ta, e memandal. E mesira lub i Maria Magdalena king kayang lugud king Ginu. Anya naman ing Ginu, o ita, ing gewa na pu kaya. Ngana pin sasabing Saint Paul, detang bage-bage a e na ikit ning mata, ni e na pa dimdam ning balugbug, ni e na pa abut inisip ning tau, ila kabud ding sasadya ning Dios para karetang malugud kaya. 1 Corinthians 2:9. Nung daralan kang kasakitan, problema, kapagsabukan, e ka mamako. Karin mi pin pakit ing kayang katapatan king pamanuki king Ginu. Badu ku pu ing sabian ku ini, marine yang bagya pu Raul. Yamung Rau. Pero yamung Rau, mumuna ku pu kaya king seminaryo. Matua ka, bagya naman pu. Matua na ku maka pu Raul, agyang lupa ya pung mas matua kesa kanaku. Ne. Pero ya pung Raul pu, very close kami pu. Very close kami. Mag-umpisa nya seminarista kami, nyang pari kami. Nung idealistic ku pu, keng kasalpantayanan, keng pangapari, keng pamipalakad keng archdiocese, mas idealistic ya pu ini. Idealistic ya pu ini. Ing buri na pung malyari, magbalik ya ketang diwa nang Jesus, maging tapat ya king misyon nang Jesus. Pakipate na pu ing arancel system, milako ya. Anya, alben yu pu, alang bayad ing bisa keti. Anya, sungkal ring magbisa, nandi pu, binilang ke mga pila minutes ita, almost 20 plus minutes, intention ngan misa. Ing pung gewa na nga pung Raul keti, gewa na naman pu karing mengalabasan nang destino. At mika panaun, reng aliwang pari, titulan de. Simbung de keng obispo, kinontran de keng obispo. Few times, atyu ku pu keng General Assembly da reng pari, para explain ing gagawan na keta king baliti, kikiak ya pu Raul. Kasi e ra tanggap reng kapatad a pari. Ing pung gewa na nga pu Raul keti, sindu na pu king mas malalam a paralan, ing gewa na karing melabasan nang parokya. Ne pu? Pero menatili yang tapat. Dinalan yang kasakitan, problema, pamagduda. Susumbung ya pa keng kaya, keng nunsyo. Ne pu, susumbung ya rin pu keng nunsyo yan e. So, ya pu seto, atatandanan kanta, pakisabian e, ot mamendisyun kami, mamendisyun poultry, three-wheeler. At tuloy ing pastoral problems situation na ning archdiocese, lingunan mu. Makanyan pu ya pu Raul. Very idealistic. Anggang ngeni, sindu na pu ita. Uling paniwalan na ing dapat ita, ing ustu ita, gewa na pu anggang ngeni. Anya, reward ne ning Apung Ginu. Reward ne ning Apung Ginu. Uling aku pu, maralas ku makiramdam kareng homily nang Amu Raul. Susubaybay ku pu keng kai, keng YouTube, reng keng ASAP, ne pu, Betis Heritage, reng TikToks nang Apu Raul, pakiramdaman ku pu, reng alus, ren. Ne, ikit-ikit ku king, astek kasaya Apu Raul ngeni. Sasabian na, balaku sa ngana. Ing pekamaganakang tau ngana, ila pa ring taung magalang ngana. Anyang bira sa king Marisol, mas maganaka la pa pala ring tau Marisol ngana. Anyang bira sa keti, pekamaganaka la pala ring tau, ring tau Betis ngana. Salben yu pu. Ngadap na ring matua ing Dios, mumusga yang e bubulad. Ne. Karaniwan, ing Apung Ginu, pakibatan na, lugud, itang lugud tamu kaya, kaybat tang mete. Pero ating instances na anggang mabie tamu pa, mabie tamu pa, dianan na kang galal at reward ning Apung Ginu. E pu sana maging kalabisan, nung sabian ku mu naman pu kekayu, aku mu naman pu saksi ku keng bage ngeni. Atandanan ku pu ketang last week na ning March 2007. Abe ke pu, Apu Raul, abe ra ku keni kanita, itang tauling misa ku. Ila ya pung deo, abe ku pu keni. Anya pung desisyun kung lugub keng politika. Ne pu. At anya pung meyari na ing political stint ku, magbalik na ku, sana, mig-apply ku pasibayu kang Apo Set. Pero aku pu tinggap. Ika kasi ngara, lublub ka keng politika ngana, ngeni bisa ka magbalik ngana. O, ing naman pung pamaglub ku keng politika, kapanwalan ku pu, yang kaburian na ning Apung Ginu kanaku ita. E ku na pu explain nung bakit. Importante, makanyan pu ing kapanwalan ku ketang oras a ita. At anggaman pu ngeni, keta pung oras a malapit na kung milipat destinu, uling 7.5 years na ku keti kanita, anyang deng kapatad tamu keti, e ra ku buring mako, anyang meyakit na kailangan na ku ning probinsya, reng tau Betis inampang da ku king kekatang probinsya. At oyni pu ing milyari, anggang agarugu ngeni, mag-homily na ku mu, e na ku rugu makapagmisa. Pero e na ku man pu melungkut. Siyempre, ala ne man pu kasing tumbas ing pamagmisa, pero agapu ngeni, lugud king balen, lugud karing pakakalulu, lugud karing mangailangan, sindu ku pung gagawan ita. Anggapu ngeni ing kasalukuyan. At meging tapat ku pu, penikuanan kung meging tapat king Apung Ginu, karing kanakung kapanwalan. Anya naman ing Apung Ginu, benindisyunan na pu ing gagawan tamu nga ita. Ing bida, aliwa pu ya pu Raul, aliwa pu yaku. Ing bida ya pin ing Ginu tang Jesucristo. Ne pu. Nung papunta ya keng metung a direksyun ing kekang bie, kina, minta kang sumangid, basta retang values mu intact la, ing Apung Ginu, dinan na kang reward, dinan na kang galal. Balu yu pu ngeni, reng pung kasabi ku, e ya mu pu metung a parokya. Pupunta ku pu karing mialiwang parokya. E la mu pu pari reng kasabi ku ngeni. Pati born again pastors, kasabi ku pu ngeni. At reng pu kasing born again pastors, medyu reng aliwa, matas la pu paglalawe keng sarili ra. O neng potang, at siyempre pu, magugulu la naman. Kaya akit da pu, ing manyamasan karela, pari ya. Migigising la pu keng karelang senses. Nalbe ne, nung ninu pa ing paring Katoliko ngara, yang pang manyamasan kekayu. Nanu pu ing buri ku sabian? Benendisyunan na ku pu ning Apung Ginu. Malugud ya pu ing Apung Ginu. Agyang pang e ku makapagbalik king active priestly ministry, pero dakal ya pa mu ring papadalan mialiwang grasya ing Apung Ginu king kanakung pangatau. Inya sa, ulitan ku pu, ing meging bie nang Maria Magdalena, ing meging bie tamu, basta't mekiabe kang Apung Ginu, mekisanmetung ka kaya, ing Apung Ginu dinan na kang tula, alang kasimpara. Alang kasimparang e mu nanu. Anya, nung magkasakit ka ngeni, pero bayu da ka kutnan nung magkasakit ka ngeni. Ing kutang, ikang talasimba, ikang parishioner nang Santiago Apostol, ing Ginu na yang bandi mu? O atin ka pang aliwang pibandian a mas maulaga para keka kesa king bandi mung Jesus? Nung bandi mu i Jesus, pepabandi na ka kaya? Yan ing manimuna keng bie mu? At nung bandi mu na i Jesus, pepabandi ka kaya, dadalan kang mialiwang kapagsabukan ampo pang kasakitan, manatili kang malugud kaya? Ing pakisabi kung mayap, just hold on. E ka kakawani, e ka tatabili, basta manatili kang tapat king Ginu tang Jesucristo. Maralas kang manalangin, migugunam. At king kekang pamanalangin at pamanahimik, damdaman meng siwala nang Jesus. Ngana sasabi, o't kikiak ka, o't malungkut ka, kaybat ausan ya naman ing lagyu mu. Nung makananu neng bigkas Jesus, Maria, ngana, sabian na naman keka, o Lourdes, o Joseph, o Edgar. Itang amanu nga ita, migising ka, kaybat nga mu sumabi, Rabboni, Maestro, ika ing kanakung Ginu, at ika ing kanakung Dios. Iti aduan tamu, king lagyu na nang Ginu tang Jesucristo. Amen. Among, hanggang kapitna pang oras, pwede pa. Ami-miss da na ka naman. Bayu kata munta keng tutuking bahagi, Among. Nung yaku pung tanggap mayap a balita ngeni, Among Ed, nung yakung tanggap mayap a balita, alimbawa, sabian na ning obispo, "O, pwede na kong makiasawa ikong pari." Mumuna kung diling mulayi keka. Ika ing mumuna kung diling puntan. Ali, agkat ta nang pakasal, ali. E ku balu nung atandanan mu pa ini, Among, anyang Huwebes Santo pu kanita, me-suspend ne i Among Ed, uling tagal yang gobernador, mumunang Huwebes Santo. Magmisa kami, kami ngan pari, ngan pari kanita keng arap, abe ya pu setu. I Among Ed atyu ketang gulut. Maka-civilian ya mu. Uling e ne pwedeng makiabe kekami. So, anyang sign of peace pu, ay, itong magkaykaing sign of peace, deng pari, pupuli la kang Apu Setu, pangaula na la. Aku pu ing gewa ku, e ku milayi kang Apu Setu. Milayi ku keng gulut, pintan ke i Among Ed, at karin kinawul ke. Maniwala ku pu ating itang tula, ali itang, ing buri kung sabian itang, ating mas malalam a pamiyabe ming Among Ed. Ating mas malalam a relasyun ikaming adua. At anggang ngeni, Among, I still share that. I still share that with you. So, dakal a dakal pu salamat. Alub ku namu e ka mayari. Alub ku namu e ka mayari. Atin keng apat a misa keng piyesta. So, at ngeni pu, italaga la reng babaing makibat king aus na ning Ginu. Deni pung babaing leader da rening aduang grupu na talagang tuki-tuki king Ginu keti king pisamban tamu. Maindak la pu reng barkada nang Marta, reng greeters and collectors, ampo pu reng lectors ampong commentators. I masuelu kayu, i Among Ed yang maus kekayu. Ngeni pu magmula ing pormal a pamitalaga kareng talapanimuna ning LECCOM at Collectors and Greeters, barkada ni Marta. King aldo iti, matula ya ing parokya nang Santiago Apostol, uling benedisyunan ne ning Ginu ing keyang balayan. Kapamilatan da ring masipag a talapag-obra, ila ring mepili ban sumuyu king panyulung ning bie kasalpantayanan at bie antibong mayap a Kristiano king kapagsubukan na ning bayung panaun. Mepili la bista man kareng karelang kakulangan antibong tau, king lugud ning Apung Ginu, ila mu naman ring mipanuanan. Ing pake ra e pansariling kanawan, ing kapakanan ding karelang miyembro, kambe ning mabilug tang parokya ning Santiago Apostol. Agkatan da kayu pung ipanalangin tala deting tinangu king aus ning Ginu. Ngeni ausan ku lang tunggal-tunggal. Lectors and commentators, President Catalina G. Ocampo. Vice President Rose Andrea S. Mendoza. Secretary Maria Victoria C. David. Treasurer Marilyn I. Hinco. Auditor James Dominic S. Mendoza. Liaison Officer Tita V. Gozum. Barkada ng Martha. President Marilyn S. Nulud. Vice President Zenaida P. Mendoza. Secretary Remy Laksamana. Treasurer Marilyn B. Bustos. Auditor Paciencia G. Dabu. At Liaison Officer Aurea S. Nicdao. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, atyu kayu ngeni keti ban pormal yung tanggapan ing tungkulan a mipatung karing kekayung pago. Pakatandaan yu sana na ing kekayung tingwanan a yaus maula ya. Ing obrang kekayung dikilan e para kanaku, e para kekayu, nune para king ikaligaya ning Dios keti king parokya tamu Betis. Ngeni aduan kung ipasyag yu ing kekayung tangu ning kasuyuan. Pakitas yu ring gamat yung wanan, ipatung ya karing kekong pusu, tanda ning kababan at katapatan. At balang kutang makibat kayung, "Opu, tatalaga ke ing sarili ku." Tatalaga ye ing sarili yu ban gampanan iting banal a obra king mitmung kababan lub at sipagan. Opu, tatalaga mi ing sarili mi. Tatalaga yu ing sarili yu ban patutuanan ing kasalpantayanan Kristiano kapamilatan na ning tungkulan a mipagkatiwala kekayu. Opu, tatalaga mi ing sarili mi. Tatalaga yu ing sarili yu antimong instrumentu na ning Ginu ban miras karing milelele, malilili at malalakwan king lugud ning Apung Ginu. Opu, tatalaga mi ing sarili mi. Ing Ginung Dios, idala na sana king kaganapan iting inumpisa na kekayu. Talakad ta ngan pu, at abayan yu ku kabang pangadi tala rening kekatamung bayung leaders ta pu. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, pauli ning lugud mu't pakalulu, tinubud me kekami ing mal mung Anak ban manatad kaligtasan king pamisundu king katungkulan a kayang gimpanan. Memili yang mapilan a maging kasaup na ban magsilbing asyas na ning kayarian a telakad na. Bendisyunan mu la deting anak mung pinili ban maging tapat lang talasuyu king kekang asikan. Ibalabal me karela ing banal mung Espiritu ban ituru na la ring dapat dang dikilan king mitmung kagiwan at katapatan. Ban kapamilatan na ning ganap a pamisaup-saup, ing pamagari mu magluid ya king parokya mi. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Tahimik tala pu ngening idaun king Dios deng intensyon tamu't panalangin. Panalangin tala reng Maria Magdalena king bie tamu, ring taung susuporta kekatamu, ring taung mamantabe kekatamu, ring mialiwang babaing lulugud at sasaup kekatamu. Panalangin taya mu naman pu i Among Ed, na sana manatili yang tapat kening bayung obrang tingwanan na, na sana maging talatuki ne naman ing Ginu king nanu man i pagkalub na ning Dios king bie na. Panalangin tala pu reng intensyon tamu, pati na pu reng dakal a lagyung inabe ta nandin, binasa ta nandin karing intensyon, pati na pu reng taung buri dang ipanalangin ding kekatamung tutuki king karelang live stream. Tahimik tala pung aduan king Dios. Yabe tala naman pu ring kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Jesus ampo i Lourdes Ocampo, at ding kapatad tamung mag-birthday, i Joy Espino, Lorenzo Ocampo, Rufina Bauge, Nicolas Ocampo, Priscilla Limlingan, Martin Zazon Jr., Johnny Jose, Feliciano Gaza, Benjamin Bustos III, Rudy David, Mario Castro, Rachel Lumanog, Magdalena David, Zenaida Refuela, Melda Gabriel, Roland Santos, Elena Pineda, Jelaine Rodriguez, Jose David, Cheryl Martin, Gerald Bolos, ampo i Julieta Sampang. Tahimik tala pung ipanalangin king Ginu. Kayabe da pu ring Barangay Sitio Virgen de los Remedios, at dening kekatamung lectors, commentators, deng barkada nang Marta, pati na pu ring kabalen tamu king Guam. O Dios a Ibpa mi, ala keng gewa na e mu pinsinan ing malating gagawan mu para keka, at na pu karakal ing ablas yung ganaka ampong lugud kekami. Saupan yu ke pung manatiling tapat, maniwala, at tuki-tuki keka, kang Jesus a Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Manalangin kayu kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain a yampang mi king kapigaganakan kang Santa Maria Magdalena, ing kayang mitmung lugud a pamanyamba, tinggap na ning kekang Anak a Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ing ligaya ring santo, ligaya mi ya mu naman. Potang parangalan mi ing karelang meritu, parangalan mi ing sarili mung kalam. King bie ra keti king yatu, dirinan mung atularan mi. King pamikasamak da karin banua, ipagkalub mu kekami ing karelang pamikakaluguran. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing kekang ligaya at ngaming ngan kakanta. Banal ka, O Ginu, a Dios ning mayupaya. Mitmu ing banua, mitmu ing dapat, ing kekang ligaya. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti iko ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo atiu ya pa king kawakasan ning panahun. Datang ya pa, datang ya pa king kawakasan ning panahun. Datang ya pa, datang ya pa king kawakasan, king kawakasan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, aleluya, aleluya, amen, amen, aleluya, amen, amen, aleluya, aleluya, amen, amen, aleluya. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios. Itamu ngan tuki-tuki king Ginu, na sana itamu ngan bendisyunan na katamu at iligtas kaniting coronavirus. Kabang manalangin tamu karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan sala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu. E mu ke ipaisaul king tuksu. Kami atyu pa. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu, itamung mayayaus king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ne ing amanu mu, kumayap na ku. Panalangin pu para karing atyu karing pibale-bale da na bisang tanggap communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. But since I cannot at this moment receive you sacramentally into my heart, I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you ever again. Amen. Ditak mu pung kababaluan, mumunan dili buri tayu pung pasalamatan itang memasa king first reading tamu, i Maria Pauline G. Santos, kabalen taya pu karin king Guam. Dakal pung salamat, Atsing Maria. Napun pu, migkamali ku pu, panupaya yu pu. Ing memasa napun kekatamu, i Jack Cuevas Magbanua, ali ya pu Songco apelyidu. I Jack Cuevas Magbanua. Sorry pu, Atsing Jack, at dakal a dakal pung salamat king pamamasa yu. At salamat mu naman pu karing Barangay Virgen de los Remedios, karing lectors and commentators, at karing kekatamung barkada nang Marta, ring greeters and collectors. Pati na pu ring taga Betis, deng kabalen tamu king Guam. Bukas pu deng mantabe ring Villa Santiago, kayabe da pu ring CWL, deng Thursday Group, ampo pu ring taga Betis king Canada. Dakal mu naman pung salamat karing dinaun yung delata ngening aldo ngeni. Bukas pu ring anyaduan kung lamak a idaun tamu, tinape. Maski nanung klasing tinape o biskwit pu. Uling panga-Sabadu pa mie tana ini, so misadsad la pu siguru nung ibie ta la bukas deng tinape. Panga-Biyernes, pamalut tangan pu at anting lamak. So renggang simba pu keng Sabadu, tanggap kong lamak a bias ampo pang dilata, ibat king kekatamung fiesta committee, ampo pu kekatamu pu. So dakal a dakal pu salamat, lalung-lalu na pu ring Fiesta Committee 2020, panimunan na pung Tonton Torres. Dakal pung salamat kekayu ngan. Nanu pa ita? Okay. At tauli pung dili, maragul a maragul at kapasalamatan manibatan pu keng pusu tamu kang Among Ed. Among, dakal a dakal salamat. You inspired us, you touched us ngeni keng sharing mu, keng homilya mu. Pepabalu mu pu kekami na ating kwenta, mahalaga ing pamanuki mi king Ginu, ing tatalan kaya. Keti pa king yatu, ablasanan na katamu ning Ginu. Dakal pung salamat ketang pamagbahagi yu, Among. At sana balangkay akumbiran da ka pa rin keti. Thank you po. Palakpakan tayo po, Among. Talakad ta pu ngeni para king tauling panalangin. Para pu karing mialiwa tamung intention, anyaduan tamu ing pamamilatan na ning mal a Indu tamu. Kayabe nang Maria Magdalena. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Maria Magdalena, ipanalangin mu kami. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ding kekong familia, ing Ibpa, ampon ing Anak, ampon ing Espiritu Santo. Amen. Amen. Atin tamu pung ditak salu-salu kareng MAINDAC officers ngeni, ampo reng ngang meg-serve keni pisamban. Abayan tayu pu i Among Ed king simpleng hapunan pu. Salamat pu. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good evening pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung laga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal. Ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.